Nah, go. Ya mah. Buat teh. Dari Lebay sama puasa teh lulus ngilag sih puasa goblok. Soge mun enggak gila geus batal jan teh. Saya can dipitrahan, saya gian ge. Loon. Pamali sih mana gila Lapar yang lapar ya. Memang bulu ketek tidak sama dengan bulu mem. Goblok. Nah, goblok gitu nya. Pemalis ya. Pamalinan. Mem. Aduh, main mana anton? Saya tak ngomong kasar, dia tak dapat membatalkan puasa. Siapa orang? Siksaha. Bisa main ngeban puasa ngomong colotok. Nah, sih mieulan, tenanan colotok mah cenah ge. Iya. Sia dampiling aja genaan mah itu kan. Dan dipitrahan ieu. Atuh dan dipitrahan ge pan puasa mah kataci. Iya, bersikap kasar, kan meureun. Sebenarnya anu ya jadi pitrahan mah. Ketika piring bae. Terus deui. Batal sih puasana. Tetep merasa so tahu. Lagi beran yang puasa umum. Enak. Tah, ya tah, mah. Naon? Atuh nah pukul-pukul nang piring, nang piring mah. Colotok mung colotok ya? Pamali. Siapa puasa nya Siksa pamali. Dengekeun puasa mau ngomong colotok. Kadenge. Ulah marahan. Kadenge. Oh, saya ulah mararahan bae. Tah, mah Sian mararahan mancing bae. marah lah. Ini sama sebuah katanya. Ada sana ulah mararahan. Lah, kodo ngomong. Jelas tah mah datang. Ongkos tah ulah nyarek kanan. Mararahan. Mararahan. Sia ieu jelas. Bisa menyalahkan aing deui. Tuh, sia ge nyalahkeun aing. Geus lah oke, jadi nama ulang. Ieu bae. Mah, Sabari ngabuburit urang apa bisa-bisa nahan emosi. aing Urang masih main pada puasa sepuasan teh. Puasa lah. Jangan emosi sia. Tahan. Puasa, udah sok emosi. Tadi udah ada. Calon Sepede. Udah sok emosi. Tahan. Langsung kalau udah tahan bos. Lah emosi itu puasa. Tahan, slow. Tahan bos, itu puasa. Kemarahan. Coba sampai Cina. Pak Ustad. Mana? Sama goblok. Tahan. Udah sok emosi, cicing. Puasa batal sepuasa ayo. Tahan. Lemon. Tahan. Jangan emosi. Gue yang sabar ya. Kalau orang berpuasa tuh sabar. Jika anu tadi ada depan dulu. Emosi, tangan nafsu. Emosi ya. Sabar. Aduh, panjing ngeri kayak kurang teh kudu boga rasa sabar yang begitu sabar. Ketika kita sabar, disitulah kita sabar. Nyeri ya jodos. Hujan, maghrib koi. Amat hujan. Balik. Ih gue.